Вай къам бусулба ди, бусулба ди. Обычное правило, вайн Ӏадат. Иза и бусулба ди, а ши дуьстича, вайн Ӏадатца долу хӀумаш ду, более строго ду. Более строго. ХӀинда? А шариӀате более цхьа гуманно ду, иштта ду. А суна баьлча, цхьа гӀуллакх хӀоттаре, иза тӀаьхьа ду, ну, совет цӀа деначул тӀаьхьа ду. Ю, цхьа хӀума долуш ас эле, Ӏелам саг вара цара, къастош тера ду. Цхьа чуьра къола дина ерх хӀума яхна. Ю, ас баха, Ӏелам саг, Дала гечдойла, Ахьяд бохуш вара, чӀогӀа Ӏелам дика стаг. Ас эле, Ахьяд, говорю, Ӏадато ма баххара дуй, хӀара гӀуллакх ас ца де, решение е аьлча, цо элира соьга, ой, вес, Ӏадатца вай дийцина ду, цига дуй, санкцеш ю, наказанеш дуккха а ю гат. ФусамӀ дуй, чохь валар, цундела наказание йо, хӀунда аьлча йо, муьлхачун йохий да, а шарӀаца дина долу зулам да, и меттахь цига гуман ду, иштта дитина вай аьлла. Да, иштта дитина. А и Ӏадат вай лоруш дара, соблюдать деш дара, кхидӀа дуй. Вайн хилла йолу традици хӀума а дуй. Ледара яц и гуьйна, тахана нохчийн къам муха хилла хаьий хьуна, массо хенан а дуй. Нохчийн къам, цуьнан характер юй, вот, эхь долуш хилла. Эхь бохург хӀун ду? Вот осал ма вон хӀума дуй, ца догӀуш ду къонахча, цӀена нохчо къонах вуй, цуьнца ца догӀуш долу хӀума даьлча, эхь хилла. КхидӀа? Эхь оцунна шена хилла, цуьнан тайпана хилла эхь. КхидӀа? Тайпана. ЦӀена хилла цара, тайпана а ду, къоманна хилла эхь. Ткъа иза саг дуй хьуна, и меттиг ю ларош хилла. Нагахь санна публично цхьана гӀуллакх дуй, кхидӀа. Айя, хьо саг я, суна цхьа осал хӀума аьлла. И оскорбить вой хьо. Цу хенахь дуй, вот я сам помню, кхидӀа дуй. Иза оскорбить дича, не отходя от кассы сдачи олуш дуй цхьа хӀума. Хазиан? Сдачи возьми, не отходя от кассы. Оцу тайпана дуй, и дуй, кхин потом аьлла, и долуш, кхидӀа. Оцу сразу дӀалуш хилла цунна ответ. Ответный дуй, ша оскорбить дарна, кхидӀа. Знаешь, кхечара иза неразумно олу, жуьгташа ца до олу, иштта жуьгтий подумать тысячу раз, значит, как это получится, выгодно, невыгодно, ойла йо, кхидӀа. А вай къоман эхь ду иза, и оскорбление, вот, принять дина, дӀавахар, и дӀавахалуш ца хилла. Цуьнан, понимаешь? Яхь ларош. Яхь ларош хилла цо, яхь ю, и ларош хилла. Понимаешь, а тахана и яхь хила ма еза. А цӀийнан кхуьуш хилча, ну, ша дерг, конечно, зависит, къонах вуй, къонах. Да. Да, фусам-да хила веза. Да. И фусам-да осал вуй, гӀиллакхашца, хӀуманца, поступкашца. Цуьнан доьзал буй, цу тӀе сынок буй бу. КхидӀа? Маш? Иштта денал долуш, вайн Ӏадат ма баххара, вайн къоман ма баххара хила веза къонах. КхидӀа? ЙоӀ муха хила? ЙоӀ цӀийнан, это сий ду. КхидӀа? Къоман сий. Зуда, вай къоман зуда санна, вай къоман санна зуда лоруш, ларъеш ца хила. Вай муха ду, кровный место ма хилли вай дай, кровный место ду, зуда йийча, шиъ оьшуш хилла, так. ЧӀир оьшуш хилла, шиъ. ХӀинда? ТӀаккха ша дерш уьш хила ма ду, кхетий. Гёте ву цара аьлла: «Честь потеряешь, всё потеряешь». ХӀинда, мужество потеряешь. А и лардеш хилла. Иза массо а хенахь ларда, массара а ларда ду, кхетий. Тахана, конечно, тахана жимма хийцаделла и хӀумаш дуй. ХӀунда аьлча иза вай къам гу ан, массо а къомаш юкъе дуй. ХӀинца хьажал тахана вайн кино чу хьагойтуш ю. ХӀинца хьан телевизор охьахаьчча, оцу чу хьан ца гойту, цхьа хӀума ма дац. Иза даи, нани, бераш цхьаьна охьахаьчча, хьажа мегаш хӀумаш ма дац уьш. ХӀинда? А когда иштта иза цхьа хана суна мега олу тӀедогӀу ойла, кхетий, а что мы такие, а кхетий? А иштта хила ма веза саг шен къам хила ма деза, кхетий? Знаешь, ларво ма деза, шен къоман сий ларво деза. Со Казахстане, ма дарса, 10-гӀа класс яьлча, цӀа йоьхуш, да, цӀера ваьлла лела со дай. Да. Грозне дешна ас, юха во Львове дешна ас, юха иштта массо а метте лела со. Со вахча метте, сан дас соьга хӀун элира? Со цӀа вахча аьлла. Ас тхан дайга элира, 56-й, седьмой года. Дада, иштта нах цӀа боьлхуш бу, цӀа вахана, бераш цӀа а вахана. Суна иштта дуьйхьна, бух кечбала гӀали тӀехь. Цо хьехам беш соьга, хетахь. Значит, ларван деза ку ду, хьан гай ларван деза, дегӀ ларван деза, хетахь дуй. Осал дерг иза мегар дац далийта. Хетахь. Малар, озар со вацар, хетахь дуй. Я никогда не курил, никогда, дуй, хетахь, ма вацар. История интересная, я вам расскажу. Цхьана Казахстане тхо хьадахана, ишколе цӀа веача, тхан нана сан кисан махорка, в общем, история ярах такая, дуй. Тхан ворхӀ кӀант вара тхо цхьабосса. Тхуна юкъа цхьа боккха мара божа, кальтен буренар олу цунах, дуй. Немцо тера божа. Цо махорка эццера. Хида? Махорка эцна, йоккха перемена йолуш, массарна дӀаекъина цо. Узгу потом, тӀаккха узгу аьлла. Йо, ас хьаеш, хӀан-хӀа аьлла, царна герга ду иштта аьлла, ас хьаэцна сайн кисин йилла. Йо, цӀа вогӀучу хенахь ас киса хьа а деза, иштта дӀакхуьйсийна. Йо, цӀа йина хеш охьаелча, тхан нана разведчик вари, мама дай. Цунна запах кхеттера. Юха цо тхан дега аьлла, вайн кӀант воккха хилча тера, танке хьожуьйту цунах аьлла. Со дас хьаван, охьа а до, ца хӀума хьавол охьа аьлла. Хьехам бицу со. Вайн тайпана цхьа а хьажа саг ца хила, вайн тайпана саг ца хила, муш, уш ца хила, вон дуй, къаркъа уш, молуш ца хила, цизарг уш ца хила. Хьо уш вала ма хазан шина аьлла. Суна хии сразу, мичахьара хьан ду. Ну, ас цунна ма-дарра дӀадийци. Дала, да, ас иштта кисин де, иштта дӀа а кхуьйсура ас, и оза дагахь вацара со дуй, кхетахь. И цкъа уза суна хаьа, со хьанна хьаваьлла, мила ву, иза мега доцийла хаьа суна. Кхетахь. И цизарг оьшуш хӀума доцийла хаьа суна. Ас дош лоӀун цкъа а цкъа жизни ас узур яц цунах. И дош дохийна вац со тахана а. Кхетахь? Тахана а дохийна вац со. ТӀаккха ша долу дика хӀума дуй, дешар сан да бахьана дела дешна ас. Кхетахь? Цо деша аьлла дуй, деша дира ас. Кхетахь? Деша аьлла, просто дуй, деша дира-кх соьга дуй. Со цӀа а вена, тахана хьажал, вай къам дуккха ма дуй, кхечу махкахь дахана. Кхечу махкахь, кхечу хьо биччахь вахча саг суна муха кхиа веза, вот лично ас хӀун лелийна. Со вахча метте гӀиллакхий, оьззаллий и латтийна ас. ХӀинда? Со цигара хьалаьттина, со дӀавахча, бух Ӏийнарш буй цара, хьанал ву и, мича къоман ву аьлча, нохчи ву аьлча, Делла ма оьзда стаг ву иза, ма гӀиллакх долуш стаг ву ала, царна дош детта деза. Нагахь санна хьо иштта вуй, хьо иштта вала, хьо цӀена хила ма веза, патриот ву хьо. Кхетахь? Хьайн къам дезаш стаг ву хьо, кхетахь? Хьайн къам балош стаг ву хьо. Кхетахь? Муьлхха хенахь хила веза, миччахь хилча а ду, кхетахь? ХӀинца тхуна, суна мел чӀогӀа хазахета. ХӀинца Францехь цхьа хӀун аьлла дина нохчий бу, хӀун аьлла дина дуй, бераш цхьа пожар хилла, нохчий бераш тӀекхаьчча, лап аьлла, раз, раз аьлла хьал болу дуй, спасти дина цара. Потом цаьрга хоьтту дуй, и муха дира аьлча, ой, муха дира, хьалха оьшуш дара диркх. Кхетахь? Надо, надо, сделали, всё. Вайн къам иштта ма ду. Кхетахь? Ахча заработать дан. А сегодня вай гӀиллакхаш муха хила? Вай, ас ма боху, вай, Назарбаев вуй, масала, ма вози, Назарбаев цхьа интервью луш ву. Вы даёте кредит суду, баха корреспонденту. Он говорит, нет, мы не даём, баха суду. Кхетахь? Мы, говорит, гӀийла стагана, миска стагана иштта хьанал дӀало, мы даём им помощь, кхетахь? Ни кредит, ни проценты берём, баха цо, кхетахь? Вай къоман цкъа а ца хила дуй, кхетахь? И проценташ, и хӀума ца хила. ГӀийла стаг ваьлла цунна гӀо деш хила. Цуьнга сагӀа дехар санна, сагӀа дехар эхь ду. Сий дар ду. Сий дар ду, кхетахь? И лардан ма деза, кхетахь? Лардан ма деза. Стагана вай гӀо деш хилла-кх иштта. А тахана хӀун ду? ХӀинца хьуна гӀо дан деза, тахана один цхьаммо суьйда бах, иштта цхьа цӀенош деш ву. ХӀинца гӀо дан, масийтта дуй, девежий бераш ду цуьнан, ненахой бераш ду цуьнан дуй, цхьаъ хьавена дӀа а гойту, цунна гӀо деш вац. ХӀинца? Цуьнан ваша дӀа а гойту, цунна, значит, блок я, цхьа блок дӀаюллу, 30 рублей даш, цуьнан блокаш йоттуш ву. Ваша. Ваша. Ты понимаешь? А о чём можно говорить? ГӀиллакхаш ма дац уьш. ХӀинда? А вайнах мотт вай хьошалла ду, вай хьошалла деш ма хилла вай. Вай хьошалла деш, вот, кхечу къоман хӀун мотт хьуна аьлча, иза шу нихлой делара хьа, да? Нихлой цӀе яхана ма бу, де, хьаша тӀе ца вуьту аьлла, де. Хьаша тӀе ца оьшуш хилла аьлла дуй? ХӀинца база милла? Нет, со жима бер долуш, нет, жима бер долуш дуьйна хезна суна. Хеда ду. ТӀаккха иза, гой, и хьаша вай муха хилла вай? Нагахь санна хьаша хьо веанехь, и хьо уггар тоьлла болу мотт буьллий, уггар маьрша йолу хӀума, иза а лой, чам болуш дика хӀума а лой, иштта дӀавахча хилла. Хьо дӀа а ваьлла, дӀавоьдуш ма ца хилла. Хида? И хьайн дина долу хьошалла дуй, хьайн дина долу гӀиллакх дуй, хьайн дина долу гӀуллакх дуй цара. Иза два раза дуй, меттахӀоттош ма хилла. Хида? Цундела ма хилла лаьхьа и лелаш. И нихлой, конечно, цу хенахь цара яхьана гостиницина дуй. А цига иза хӀун хилла? Надо, цхьа причина йолуш хӀума ма дац. Физик хӀун баха? Физико баха, нет ни одного явления без причин. А цига хӀун хилла? Хьалла хилла дерой, хьачарой, шарой, уьш буй, гӀали бохуш хилла. Шайн говрашца, варданца, верашца дуьхьа, дай хӀума йохка базар, Грозный бохуш хилла. И Ӏуьйранна охьабовлча уьш к обеду вечером дӀакхочуш хилла нихал. Хида? ТӀаккха цига буьйсехь кхеташ хилла. Буьйсехь совцуш хилла. ТӀаккха таким же образом, цунна юха гӀали тӀера шайн йохкар йина цӀа бохуш болу берш тоже дуй хилла, суьйранна хьалакхочуш хилла. Тоже буьйсехь кхеташ хилла. Хида? Ну, кӀорда ма дай, таро ма яц, хида. Цундела и метта нисъелла цига. Ну, и хӀинца йолуш цхьа бизнес ю, гостиница ю. И меттигерам ду, конечно, кхечу агӀор хир дара и ду, хида. Ну, вай иштта уклад хилла ду, иштта хьадена ду, хида. Поэтому ду, хида, вай нахчаш гӀиллакх, гӀуллакх, дин гӀуллакх ду, иза девзаш ца хилла ду, хида ду. Если хьуна болх бина, кхана лам цунна гӀуллакх деш хилла, хида ду. Ничего не оставалось, да, цхьаъ деш ца хилла ду, юха взаимно дуьхьал ду, там ца беш. ГӀиллакх ца лелош. Дай хьабаьлла меттиг Хьашар ю, Итум-Калинский олу цунах хӀинца. Тхо Ӏийна юрт Гамах олуш ю, Ведучи олу цунах. Цигахь Ӏийна цига. Бу сан дехой. Сан деда Ӏумаров МӀаьжа бохуш хилла. Юха цунах хьаваьлла пхи кӀант, кхо йоӀ хилла. Сан да-нана суна дагадогӀу уьш дӀабаьлла, баьлла дукха яц, тхан тайпа дагӀа дуьйна хьа, цхьа дуьнен долгожителаш олу цара, иштта хилла. Цо озуг тӀаккха муха кхаьчна хьуна аьлча, цигахь вина, 37-м году, фактически, ну, цига кхуьуш хилла со дуй. Цига ара дагадогӀу суна, кхера дагадогӀу. Озуг-Котар хаза меттиг яра, дика меттиг яра. ХӀунда яра? Озуг-Котарехь пионерский лагерь яра. Хида? ТӀаккха цигара охьахьаьжча, суьйра коьрта вайн гӀала юй, ша ерг а куьйга тӀехь санна гуш яра. Хида? ТӀаккха цхьана шарахь дагадогӀу суна, догӀа долу чӀогӀа йокъа хилла. ТӀаккха тхо бераш дара кхиъна, юха къаскури гӀара юха цхьа иштта ди, ду бу иза а бой, нехан кешка а йо, чу а йо, догӀа ло, догӀа ло хьан дела, къаскури хӀара бохуш, Деле дуьйхьар кхин даьӀнаш ду. Хьогале йоккхура? Хьогале йоккхура. И болх лелийра хьо дехийта. Тамашийна хӀун догӀу аьлча, шолгӀа дина дара цара, кхоалгӀа дина, тесна чӀогӀа нисделла догӀа деара дуьйхийта. Иза дагадогӀу суна. Юха суна дагадогӀу, вай 44-й годехь, вай махкахь дуй, 11-гӀа арми НКВД, иза чу ялийна, военный ученеш ю бохуш, и ученеш ю аьлла, уьш массо поквартально разбитый территорию нах йохуш. Уьш лелла а дагадогӀу суна декхийта. Провода шаьш, электропровода, уьш а дагадогӀу суна декхийта. ТӀаккха адам цӀера духур дуй, дӀадуьгур дуй аьлла, и дагадогӀуш бацара. ХӀунда аьлча, цхьа иштта тихо, нормально, мирное село яра тхан юрт. ДагадогӀу суна, иштта тхан дейиша яхана вара Аюб бохуш дай. Ӏела, Алиев Аюб. Иза пхьелхьо вара, канатоходец. Иза участвовать деш, тхан колхоз юй, Озу-Кодара лахь йисте яра дай. Яккха баш, оцу керта, оцу лада, юккъа майда и цӀа йина, цигга дуй, и руководство яц оцу армии дай. Ну, тхан юьртахь бара. Уьш пригласить дина, чӀогӀа дуй, халхар деш, иза ловзар дера. Хила? Ӏаламат чӀогӀа дахний дуй, иштта дуй. И дагадогӀу суна, и цо канат хӀоца, тӀе тайр дуй, оцуьнца иштта балансировать деш лела дагадогӀу. ТӀаккха уьш-м иштта хьадда а, дулда а лелаш дара тхо дуй. Активно дуй лелаш. ТӀаккха сан да даиманна балхана чӀогӀа тӀера болх беш хилла ву. Оза кӀотарахь колхоз белхаш бац, цига белхаш беш бара. Юха тхан нана, тхо, значит, кхо бер дара, как раз в 44-м году, значит, со 38-м или 37-м, 38-м году вина ву, в конце 38-го года. Юха тхан йиша 41-м году йинера. В 43-м году тхан кӀант вира, кӀант хиларш тхан дай, Хьамзат аьлла цӀе тиллина. Да. И бераш долуш кегий дара дуй, кхетий. Ну, хало яра дуй, кхетий дуй. Я помню, и налогаш уьш, налоговая инспекция яра вайн керта дуй. Цхьа йоккха котам яра дуй, 10-15 кӀорни а долуш. Налог дӀа ца елла аьлла, и налогаш бара, что цара хӀинца мамин, что халчу да цӀахь вецара. Йо, и кхин хӀума ца хилча, и котам дӀайигар ю шаьш аьлла. ТӀаьхьа боху, и котам едда хьаьжча, о, едда дӀаяхана, и дӀаяхана йиста. Йо, вайн цӀахь дуй, гали цхьа ши геда, ши геда, кхо геда долуш ахьар дара. И ахьар дац, иза а эцна дӀабахара кхуза налогара дуй. ТӀаккха юха тхан тайпана а болуш, Озлу-Котарахь Ӏаш бара Муцаловы. Муцал бохуш вара иза. Цуьнан цӀарахь, цуьнан доьзал Муцал бу. Уьш вайн тайпана нах бу, Муцал. Уьш вай Хьашир тхо Ӏийна меттиг ю, цига дуй Ӏийна бу уьш дуй. Хьашир. ХӀеда. А цуьнан ялх вер, ворхӀ, бархӀ кӀант вер, оцу Муцал. ТӀаккха ша берш цхьа доьртал тегӀан хаза оьрзан дешна а вара хаза. Муцал, молла Изнор воьдуш ма хазий шуна дуй. И Моздор Изнори, и Муцалли, йо хӀинца Зузиев Аюб бохуш вара, цаьрца дешна. ЧӀогӀа Ӏелам стаг вара, и вай цӀа даьккхича, вай примиза комиссия юкъахь вара. Цуьнан кӀант Зузиев Мухьадди бохуш вара, и Мухьадди Казахстане соьца школе дешна вара. Иза а потом лор хилла, цуьнан цӀарахь тахана Рамзан Ахмадовича дуй, цӀе тиллина ю-кх вай туберкулёзный вот больница имени Мухайдина Аюбовича Зузиева. Иза тхоьца цхьаьна школе дешна вара, хетий? Вот. Ну, 44-е йох и праздник хилла, и динчул тӀаьхьа 24-е, 23 сентября, февраля тӀекхечи. Хетий? Нах хабарш дера, дӀабуьгур бу, баций, туда-сюда бохуш, хетий дуй? Ну, цхьа а цунах тешаш вецара. ХӀинца? Целый къам дуй, дӀа муха дуьгур ду аьлла. ХӀинца? Тешаш вецара. ТӀаккха 23-го дагадогӀу суна чӀогӀа хаза, 3 февраля 44-го году, значит, иза пятница дара. Пятница Оза-КӀотарахь базар хуьлуш яра. Йоккха базар хуьлура, ерриг а дуьхьа, адам хьа а долуш. ТӀаккха цу базара 10 сахьт долуш иштта дуй хьуна, раз по команде. БархӀ стаг вуй, 12 шо кхаьччул тӀе, 19 шера тӀера хьала, 12, 19 шера тӀера хьала, ну, старший эр ду-кх цунах, цунна баккхий болуш. Божий, метте дуй, где его застигли, дӀалаьцира. Вида? Уьш дӀа а лаьцна, вукху шайн доьзалах, къомах дӀа а къастийна, отдельно дуй, база чу а бахкана, уьш дӀабигира. Вида? ТӀаккха оцу дийнахь уже хьадолийна американский судобекарш олуш яра машенаш. Цара вай тӀом болчу Советский Союзан дуй, да, помощь, в общем, елла. ТӀаккха и судобекарш яра как раз нах дӀагулош. Цу де адам дуй дӀадига долийра оцу хьатта. Хьатта боху двор ю, колхозный двор, цига дӀа а дуьгуш, охьа а ховшош, ю оцу машенаш хьа, цу тӀе а ховшош, ю Ермоловка ю станция, цига дигира тхо, цига дӀадуьгуш, и положение дагадогӀу. Цхьа саг дӀаволуьйтуш вацара, цхьа саг хьаволуьйтуш вацара, кхидӀа оцепить. Цхьа чӀогӀа нисделла хаза кӀен жӀаьла дара сан дай. И жӀаьла хӀинца Оза-КӀотара тхо Ӏийна меттиг ю, хӀинца цигара дехьа, хӀинца йоккха яж ма яжний меттигаш массанхьа дуй. Цигахь хьун яра. Цигахь хьун юкъе воьдуш со а, сан жима воккхагӀа ваша а дай. Йо, цига карийнера суна и жӀаьла дай. Мацделла, гӀелделла, чӀогӀа гӀелделла ду хи, хьан хетарехь жен жӀаьла долчара тера дара. Йо, аса хьа а далийна, иза Иштта лела а дина, яа а елла дан, кхиъна, чӀогӀа дуй, доккха кӀел дара, латар Ӏа хӀунда вала кхидӀа. И гӀазкхий отделение яц, и автомаш керт баьккхаш, зӀен тӀе яра, сари тӀе тесна, царах лата гӀертара иза. Толещ сувад. Шозза кхузза дуй, церан салти вац, цо дуй, автомат скинуть дина, тоха аьлла, юха командир вац. Цо дуй, куьг лаьцна, ца тохийтира цунна дуй, хетахь дуй. А со дика дуй, иза а лаьцна, сайн жал дуьхьал вада, защищать дира хаса. Валла, валла. Капитан, церан командир вела а велла дуй, ребят, не надо аьлла, ца дира дуй. Вай цӀера дӀадохуш, и декъаш, ас и жала, в общем, зӀен тӀера хьа а деккха, в общем, дӀахийцира кхин дуй. ПаргӀат лела аьлла. Иштта, тхо оцу дийнахь, тхан семья хьетта дӀайигира. Дада цу хенахь, туз арми вара иза, хӀара Теркйисте вай. Цигахь хӀинца а йолуш ю и, сан зайций бахар ду и, трудовая армия яра, немец цу ца вайта дуй. Еш траншея яра, где-то 4 метр кӀорге, 5 метр аьлла шуьйра а йолуш. Танкаш уьш сийхьа ца ялийта. Цига труд арми вара дада. Ну, дада дуккха нах бара цига бахана. Юха цига цомгуш хилла да цӀа вина, чӀогӀа лазаркхетта цомгуш вара дада. Цхьаболу гӀазкхаша ира тхан да цӀахь вита, Мартан тӀе лорар а дина, дарба а дина, иштта дай, товеш, дӀавойтур ву элира. ТӀаккха царна юкъе ву гӀазкхи вац, шу салти вара гӀазкхи мила ца хаьа. Цу салтичо аьлла, ира тхан нене дай, ма виталахь. Ма вита. Ве бахкаш ма бу уьш? Ну, ве бахкаш, ве ца вича, вайн историн хууш ма дуй, вай цӀа даьккхинчул тӀаьхьа дай хаа ма хиъна. Иштта биссан болу нах бу, дӀа ца вигаш лора дийр ду аьлла. Урс-Мартане дуй, больнице дӀа а бега цикка дуй, гӀо да. Общий кешнех белла цига дӀабаьхнера кхуьш. Это история известна. ТӀаккха иштта оцу цигара дӀа тхо оцу хьатта а дигна, цигара оцу курзовой машена тӀе а ховшийна, тхо вокзал, железный вокзале дӀа а дигна, цига машена тӀе товарный, ну, массара яздеш ма ду, массара хууш ма хаьара дуй, товарный вагон чу а дӀадигна, арадехара кху дуй, дӀадигна Казахстане. Адамаш настолько дуй, до конца дуй, Сталин вуй, цунна дуй, чӀогӀа дуй, цунах тешаш, цунна верен дуй. Сталин хӀара хууш дац, цунна хиъна ма дара, цунна хууш вай дӀадуьгуш дацара олуш. ТӀаккха момент, такой момент, масийтта момент хиларх дуй. ХӀинца и поезд юй, тхо нах тӀе а бо, дӀадо, дӀайоьдуш йолу поезд. Иза цхьа гола тухуш меттиг яц, тӀехьа ю цу хвост и гойтуш, иштта положение хилла цкъа а шу цу. Ва устаз орца вена, устаз Сталин хайна вай цӀера да. Вай юхадуьгуш ду, юхадерзош ю поезд бохуш. Настолько дуй цхьа дарх адам ду, хеда. Ну, иштта кхечира, а новкъа дӀа муха дахара? Ну, надо сказать, хӀора станци юй, хӀора станци дуй, остановка юра. ТӀаккха хӀора станци дуй, горячая пища юй. Цхьа яьшта оцуьнца дуй, цхьа кечъян хир яра-кх дуй. Иза вагон чу хьа, вагон юй, йиъ декъера екънера. Йиъ декъ боху, шина декъе екънера, юха юкъе цхьа иштта анаш дуй, царах а вообще шиъ полка яра-кх дуй, вверху, низу. Дехьа вара, хӀаъ, вагон. А посредине вагона, значит, буржуйка ю, пеш, иза а яра, а юххе Ӏуьрг даьккхина оцу пол ю цунах. Цхьа иштта ши-кхо гӀаж тоьхна оцунах дай, цхьа одеяло тесина, так, туалет дуй тайпа хӀума яра. Хийла йоӀ дуй, кхетий, эзделца и цига ца хууш дуй, кхетий дуй, чохь дуй, лазар хетта, дийцал, елла меттиг яра хьуна дуй. Поезд тӀехь велла волу стаг вуй, село, станци дӀакхаьчча, меллаша охьаийци, охьавуьллура на станци. И поезд дальше дӀайоьдура. ХӀинца? А цунах хӀун дӀавуллу хир вара, цунах хӀун цхьанна а ца хаьа. ХӀаъ, дада оцу вагон чу хьалаваьлла цхьа кӀира даьлча меттавеара. Видимо, цхьа экспериментальный хӀуманаш дац, цхьа хало тӀевоьду, цхьа иштта де, иммунитет хӀума ю, цхьа, видимо, активизировать дина хир дара-кх дуй. Юха оха вара вагон яра, оцу тӀе дуй, хьуна уьш цхьа лам туьйра нах бара, уьш а дуй, гӀеде а дуй. Ну, со а ма вуй ламчу даг. ТӀаккха оцу тӀе а дуй, одеялаш и стангаш дара, уьш толба хьаладуьйтту. А тхоьца оцу чу цхьа зуда яра, Муслимат бохуш. Цуьнан ши бер дара. Кхо шой, пхи шой иштта долуш. Церан лоруш ца кхин, даа хӀума дац, хӀума дуй. Тхан дас, нанас цара постоянно хӀума лора царна. Ткъа кӀелйила хӀума кхаъ ма яц, хи-тӀа. Йо, дадас ви хьалхашка ю, тӀаккха цхьана дийнахь дадина могӀа а еана. Шун да вала хьахайца аьлла дуй. Валлахь, ну, бакъ хьалаваьлла цо оцу лакха тӀе а ваьлла. Кхоссина чу яйтира цо, одеялаш, кхара хӀунда доккху шу дуй? Вай эхь дац аьлла юха. Иза охьатесна, иштта. И дӀаеара. Йо, Казахстане тхо дӀакхечира станция Бель-Агач. Это Новопокровский район, Семипалатинской области. Берш охьабуьсу, тхан да, тхо тӀехьара ю, сзади вагона, кхоалгӀа вагон чу иштта дара. А Муцаловы, тхан тайпана нах, уьш от головы вагона второй, третий дара. Уьш охьабуьсу, охьабуьсу. А юха Муцал шен кхетамца, хӀуманца Ӏелам стаг хиларх терра, цо шен кӀенташка: «Вало, хьавалий, хьажий доьзалш кхузза вай долчу хьабабо», а цигара массо а район ю, ярташка де цига дӀабуьгуш бара. СагӀаш ю, это в марте мы приехали, 23-го де, а в марте уже до числа 10-го, иштта дӀакхечира тхо Бель-Агаче. Юха ца тосуш шийла яра, чӀогӀа ло долуш. Юха нах сагӀаш хьа а баьхкина, иштта сагӀаш тӀе а ховш, дӀабуьгуш бара. Юха тхо, цо, Муцал, шен доьзал болуш цига дӀа а дира, тхо цхьана юьрта кхечира. И юрт Яксар-Тешт олура цунах, ну, Алексеевка олура цунах. Цига даха, спецпоселение нисделира тхо дуй. ТӀаккха дӀакхаьчча, ну, цигахь Ведан районера нах бара дукха. Уьш лекха улица, юрт мо яра, цхьа урам бара, боккха, где-то 60, 70 метров ширина а болуш. ТӀаккха и урам бу, и юрт, и рядом ца еш, и продолжить дира, цхьаболу окху агӀор ховшар баха, вуьш берш оцу агӀор. Тамашийна хӀун ду хьуна аьлча, нах настолько ду, хӀан-хӀа, я Сталин ховш дац, я Сталин дӀакхийча вай цӀа дуьгур ду, вай цӀа дуьгур ду аьлла, оцу первый шарахь дуй, вай дӀадигчу шарахь дуй. Дукхахболчу нах чохь а меттигаш ца йира. ХӀунда? И йоцуш биссара дукха нах. ТӀаккха Муцалахара шайн дуй, шаьш дуккха бара, кегий взрослый нах бара. Цара юха тхан нана, дас, и кибаршка, земляной кибаршка, лаьттан кибарш, кег тухуш. Буьйда кибарш. Уьш а ча а тухуш, хӀей, да, юха цара гӀо а деш. Ну, нах буй, нах хӀинца санна ма бацара. Нах вовшаш гӀо деш ма бара, накъосталла деш ма бара, хӀей, да, да. Лап аьлла тахана цхьаьна ду, вукхун дура, гӀо дура массара а. И поппар беш, кибаршкаш гӀо дира, дӀаюттуш гӀо дира, тхо хьаждеш дира. Юха дас цара цӀенош муха дира, 1,5 метра ю, вообще метра, иштта под землей. ТӀаккха цул тӀера хьа. Иштта, в общем, кхо-йиъ чу йолу дика йира. Йиъ семья ю, йиъ семья. Ӏада тӀедеъаш ду, вай чохь Ӏадоккхуш Ӏехий беркъ ду. Пеш яра, иза пен буй, пенца турба яц, йоккха цхьа пеш яра. И турба стенкаца да, иштта до самого конца да, хьа иштта ю, и тӀур хьалабоьдура. И пеш цӀе санна йовха хуьлура. ТӀаккха оцу чу ду, гатто ю цхьа, ну, брезентовый, оцуьнца ду, ча ду, кӀедча, мехча, ячменный, цунна кӀеда хуьлура. И чу ду, цунна йина йолу матрас яц, иза тӀе хӀума йиллаш ду, иштта чӀогӀа йовха а хуьлура, кӀеда а хуьлура. Иштта яра. Юха оцу буьйсанна, ну, иштта Ӏаш ма ду дуккха нах. Ну, дада, со жима волуш, тхан жима волу воша, иза тхо даиман хьуьнах водира, иза тхо эций ду. ХӀинца, ну, цхьаьхьа цига даиман ду иштта ду, къамел ца манца ду, юха и Ӏадоккхуш, оцу чохь ду, адам дукха ма ду ду. Ткъа буьйсанна и хардеш, наб еш, иштта ду, церан историш мотом, боху, юха Ӏуьйранна хьалатташ, гӀенаш дуьйцу, шайтӀанаш таӀийша. ХӀинца, шайтӀа иштта лаглаьцна хьийза, хӀинца. А юха со кхера ма велла иштта, а юха тхан дас элира соьга дай, кхера ма лохьа, шайтӀанах кхера ца оьшу, хьо дӀавижча хенахь дай, хьо вижча шайтӀа тӀедеш дай, ахьа хӀун де деза хьуна аьлча, хӀара куьйш дац, лаппал буй бе, хӀинца. А буй бинчул тӀаьхьа шайтӀа хьан кара догӀур ду хьуна, хӀинца дай. И буй хьан ца бости, аса хьуна кара дуьссур ду хьуна. Ну да. Ткъа цунах боьха хӀума а хир ю хьуна, ну, и шо, боьха, вообще всё, что будет, ша долу хӀума хир ду хьуна цунах, образ ю, и превратиться дина. А хьо кхера а ца луш хаза ду, тӀах аьлла хуьлу хьо ду. Значит, аса хьоьга дуьссур ду хьуна, тӀаккха цо ша хьан лай ду ду, приказ ду, ду хьуна кхета ду. ТӀаккха иштта цхьа хӀун аьлла шерахь ду, лампочка цхьа хӀун аьлла, иштта шайтӀа вацала, иштта шайтӀа лелийна, дац деш ца дац. Ю, Дела возу, тахана и шайтӀа лацаш, иштта Ӏаш, иштта Ӏаш, суна цуьнан тӀедогӀуш дац и ду, кхета. Пайда бар болуш долу, хуьлуш дац? Вац, ас банкера ахча дац, мега ду, мега ду, мега ду. В общем, суна иштта догӀна, тхо Казахстахь дац, цига даха ховшар. ТӀаккха Дала тхан семья, тхо цхьа Делан къинхетам болуш, аьтту беш хьадийна къам ду, хетахь, семья ю. ТӀаккха тхо цига даха охьаховша, оцу центре йоккха клуб яра. Оцу клуб чу ховший, тхан семья оцу чу йиссела иштта. Юха цигара распорядитель как раз тхуна тхан клуб яра, дуьххьал дуй цхьа мешки, ну, нани ши йоӀ яра. Ну, хаза добротный цӀенош, цу чу меттиг елира тхуна, цу чу поселить дий. А царна юхе Икамаса бохуш воккха стаг вара, маж йолуш. Зудий, шая, зудий, туйши, йоӀ кху бер церан. Иза хева ведар, а юха Хьамзат ялх бутт кхаьчна ма вецаре дуй. А юха церан йоккха стаг яц и, Хьамзата Хьамга олура цара дуй. Шура а яхьаш вара. Шу луш иштта цхьа дуй, цхьа, ну, хилух цхьа тӀаьхьарчу адамийн сипат, епто, кхетий, вай дӀадоьлхуш, хӀунда аьлла бандиташ бу, звери ю бохуш хир ма дара, хьадаьхкича хаза иман долуш, цӀена долуш, ламаз деш, хаза цӀена къам гечдуй, лаппа дуй, отношенеш яц вай къомаца дуй, совсем хийца ма елира. ХӀинца вай къам цхьа ши шо дале, ши шо дале, цуьнга буха Ӏийна долу къам дуй, сам казахи, гӀазкхи, кхин царел материальном отношении дика баха ховшарх. ХӀинца. Ну, тхо иштта юха балха дӀа арабаьлча вайнаха юй, гӀазкхи урсах хӀума яа ма ца юури, тӀаккха цига вайн белхалош бу, царна яа мегаш а вара, урс хьаха тхан да вац, иза хӀоттийнера, бежан урс хьокхуш, уьстагӀ урс хьокхуш и хӀума дара. ТӀаккха цига чоко, даӀа, маӀа яц, когаш, корта, уьш шадерш дерг хьадойтура. ХӀинца. Иза, ну, иза условие ма ю, хӀинца. ТӀаккха иштта дӀадаха ховшарх тхо. Юха ишколе дахар ца хилар тхан шен хенна. ХӀинца. Со оцу шарахь ишколе ваха веш вара, значит, 4-м, в общем, до 48-го года ишколе вахар ца хилар сан тхан берийн массеран. ХӀунда ца хилар? ХӀунда аьлча школа четыре класса яра цига, иза оьрсийн маттахь яра. А тхо бераш юьртара хьадаьхкина гӀазкхийн мотт хууш дацара. И суна дагадогӀу, оцу йоккхачу гӀатара волуш вара, Ӏумара ЯрагӀи бохуш, хӀинца волуш ву и дуй. Иза со дуй школе вахана. Второй класс ю или третий класс ю. Чу дахча учитель тхойш дӀатӀе а чу а эцна, чу а вайтина, сол тӀе охьа а хаийна. Как раз урок пения яра. Вот я запомнил. И пения йолуш цара, дежурит учитель, пения урок ю. Цо и дечу хенахь, ас иштта, ну и подпевать. А ела-ела, иштта, ребята, вот когда чеченцы, ребята будут ходить, придёте, аьлла, иштта хьадахкийтира тхо. ХӀинца хьавайтира тхо шиъ. ТӀаккха зама хан дӀайоьдуш ма, йоьдуш ю, йоьдуш ю. И 47-м, 8-м годехь дуй, тхан юьртахь дуй, собрание хилла. ХӀинца? И собрание хилча цига дуй хьуна, представитель вара Симпалатов Иван. Цо дехар дира дуй, публично цига дуй. Тхан бераш ишколе дуй, доьшуш дац, обучение, образование иштта ду, иштта ду аьлла, и дерриг дӀа а дина, цул тӀаьхьа, вот 48-м году цхьа нохчи дуй вара, Мамаев Хали бохуш. Студент третьего курса вайн пединститута яра. Иза учитель хӀоттийна, первый классе, 48-м году деша вахана со. Вай къам массо а хенахь гонимый хилла. ТӀаккха при этом условии дуй, кхидӀа гонимый хилча а дуй, вай тахана хӀинца сохранить дер хӀума ду, цига вай да хала метте, хала зама яра, и уггар хала зама, экономически, во всех отношениях чӀогӀа хала зама яра вай дӀадохийна метте. ХӀинца. Цига вай къам дуй хьуна, меттахӀоттар, сохранить дар хӀун дара? Вай къоман гӀиллакхаш дара. Вай къоман ларамаш дара. Вай къоман юкъаметтигаш юй ларъяр дара. ХӀинца, бусалба хилар дара. ХӀинца гӀалгӀай, нохчий олу, вай цхьацца хӀумаш ма ду, хӀинца заманахь ду, Далла хӀунахь ду, минахь ду, хӀинца ду. Вай къам, гӀалгӀай, вай массо а дуй хьуна, деление яцара. Понимаешь? Если нагахь санна, иза урам юкъе, гӀали тӀехь, больших городах, жимачу гӀалахь, и посёлках, миччахь метте вайнех стаг буй, гӀалгӀа велахь, нохчи велахь, и дӀавоьдучу хенахь, нагахь санна цунна хеза-кх цхьана дӀавоьдучу метте цхьана дуй, цхьана дов даьлла йоцчу цхьанне дуй. Шимма цхьамма, кхааммо цхьанна йоцчу. ТӀаккха ва устаз олий дуй, аз дара хезача, кхидӀа дуй. ДӀавоьдуш вай, вайнех стаг вуй, гӀалгӀа велахь, нохчи велахь, лап алий дуй, оцу юкъе а яккхий. Со цхьаъ ма вац, иштта дукха бу аьлла боху, оцу юкъе а яккхий, и стаг дуй, ДӀа кхуза хьа боккхий дуй, иза спасать дина меттигаш ду-кх. Хи да? Сан тувешица герло долуш вара Гарчханов Мухьаммад бохуш. Иза Алматах хиъна, Ӏийна хьавеана вара и дуй. Ну, заман вара дуй иза. Вай кегий ма бу дуй. А цуьнан случай ю хьуна дуй. Иштта хьавогӀуш дуй, виъ-кхоъ хилла уьш. Ва устаз аьлла, и нохчи хилла, яра гӀалгӀа ву. И хиъча, иза валт аьлла вахана дуй, чу еккхина. ДӀакхоьссина, вукхунна уьш тоьхна, валла ларий векхийта дуй. Иза спасти вина дуй, хета дуй, кӀелхьара векхнера цо. Цу хенахь цунна 25 шо хан тоьхнера. Цхьаъ ранить винера, цхьаъ вийнера, вон шиъ веддера. Хина? И 25 шо хан а тоьхна, цул тӀаьхьа 58-м году уголовный кодекс араделира. СССР. То есть РСФСР вообще. Уголовный кодекс делира ара. ТӀаккха цу кодексаца уголовное наказание иза хийцина йинера. Наказание от 6 до 15 лет яра срок. Или смертная казнь. Да. Ну, цунна юха и лаьцначу наха по местам лишения и соответствие приводить ма до и хӀумаш. А иштта привести дина. И приводить деш цунна Мухьаммадана 25 шо дуй, уже цхьа диъ-пхиъ дӀадаьхна. В общем, 15 шо, вот поэтому охьадехнера цунна. Иштта дуй хьуна, освободиться цӀа а вина, цӀахь дуй, хӀуза шен зуда а ялийна, ши кӀант, йоӀ долуш, иштта вехаш дара иза. Вайнех взаимо дуй, вай уьш ларам, уьш къинхетам бар. ГӀо дер. Накъосталла дер. Хида. Иза ярхи пример, и тайпа примерш масийтта ю. Хида. Лаьцна меттиг бу, лаьцна нах, вай нахана юкъе. Ну, вай нахана хан ю, лаппа дуй, оцу тӀе тухуш яра, хида. ДӀадаханчул тӀаьхьа муха яра положение? Вот, например, комендантский спецпоселение ма дарий тхо дуй. Ну, къам. Вот спецпоселение муха дара? Значит, каждый населённый пункт шен район яра комендант, старший комендант вара, цуьнан помощник вара, цуьнан зам вара. А потом уже каждое село, юртахь дуй, каждый квартал дӀахӀоттийна, хӀокху цунах дуй, саг вара нохчех. Хида? Каждый месяц оцо дуй докладной яздера, цхьаъ тӀевеана а вац, цхьаъ дӀавахана а вац олий. Хида? Оцо учёт яра. Цхьанна дӀаваха йиш яцара, хьаваха йиш яцара, без разрешения. Нагахь санна хьоьгара цхьа жима хӀума долий, тухий дай, хьуна суд йой, Воркута, в общем, севере дай, на лесоповал дӀабохуьйтур. Цига хала дара цу хенахь, тӀом болуш, яьчуьнца, манча молчуьнца, тӀейогӀучуьнца, дай чӀогӀа дуй, хала дара, хида дуй. ТӀаккха и къам дуй, цига массо метте хилча, массо метте вай къоман юкъе, вай нахана юкъе, гӀала, нохчий бен вацара, хида, вай нахана юкъе барт хилар. Вош вуй, вош санна берш нах, хида. Вошалла дуй, вошалла, вош, хида. Хьо яьчуьнца, тӀейогӀучуьнца, массо хӀуманца дуй, хьо накъосталла оьшуш, цхьа гӀо оьшуш вуй хьо, хьуна накъосталла доьхур. Хида. Шен чу ца воьдура? Шен чу ца воьдура, хида дуй. Понимаешь? ТӀаккха сагӀа дехар дуй, нохчо сагӀа ца дехура. ХӀунда аьлча вай къоман сагӀа дехар децара. Нагахь санна саган дуй, саг къен ву, гӀийла ву, таро йоцуш, шен чу охьа а гӀайгӀа, иза пхьор доцуш вуьйш ву хаьттича, лулахочо дуй, цунна пхьор хьора. ХӀинда? Иштта дуй, дера, герло а дара, вовшах юкъа ларам а бара, кхидӀа.